Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman yang ketujuh yaitu dua kullah. Air yang sampai dua kullah dinamakan air yang banyak. Sebaliknya air yang kurang dari dua kullah dinamakan air yang sedikit. Nah, Imam kita Syafi'i sidin mentafrik, membedakan antara ma'un qalil dengan ma'un katsir, antara banyu banyak lawan banyu sedikit. Nggih. Apa arti banyu banyak? Banyu banyak itu artinya air yang sampai dua kullah. Dua kullah itu apa, Guru? Nah, itu dua kullah itu takaran nggih Arab. Barangkali Arabnya Arab Mesir. Waktu belajar kita Darul Hadis, kalau Hijaz itu Mekah dengan Madinah, itu namanya Hijaz. Hijaz itu artinya hijab, perbatasan antara Syam dengan Yaman. Yaman itu arah ke selatan, adapun Syam itu arah ke utara. Kalau arah ke barat ya nang Laut Merah. Yang subarangannya tuh Mesir. Kita ketong Laut Merah tuh yang Nabi Musa menyubarang. Nah, jadi Hijaz itu Mekah Madinah. Imam kita Syafi'i memang lahir di Guzah. Guzah itu Palestina. Cuma sidin yatim dibawa oleh mama sidin ke Mekah. Nggih, karena di Mekah itu banyak paman desa anak abah. Jadi bawa ke Mekah, sidin ganal-ganal di Mekah. Di Mekah kemudian belajar di Madinah sama Imam Malik. Nah, berarti Imam Syafi'i itu hampir-hampir ganal-ganalnya di Hijaz, Mekah Madinah. Nah, di Mekah di Madinah itu takaran air dua kullah itu namanya 5 gurbah namanya. 5 gurbah. Jadi 5 gurbah ini takaran Hijaz. Nggih. Nah, lalu Imam Syafi'i nggih ada namanya kaul qadim. Kaul qadim itu Imam Syafi'i di Baghdad. Nah, kalau kita belajar lagi, kalau hitungan Baghdad itu namanya 500 ritel. 500 ritel, bukan litar kita. Ritel. 500 ritel. Al-Baghdadi itu takaran orang Baghdad itu tak. Nah, kita tahu juga punya sama itulah bacaannya. Jadi Mekah Madinah Hijaz namanya 5 gurbah. Buka kitab ke Baghdad namanya 500 ritel. Nah, kemudian ada Imam Syafi'i di Mesir namanya Kaul Jadid. Kubur Imam Syafi'i di Mesir. Mudahan ziarah ke sana, amin. Ke Mesir tuh banyak ulama-ulama di sana, orang wali-wali, orang-orang saleh, alim-alim gonal di Mesir. Nah, di Mesir lalu sama aja 5 gurbah di Hijaz, 500 ritel di Baghdad. Nah, timbul kullatani dua kullah di Mesir. Nah, sedangkan mazhab Syafi'i itu sampai kita ke Indonesia, sampai ke Malaysia. Nah, jadi 5 gurbah itu berapa? 500 ritel itu berapa? 2 kulah itu berapa? Kadang alih ada nang hitungan Indonesia itu 200
liter. Liter 216 liter. Nah, ulun ulang. Taka banyu nang 2 kulah nggih, kalau ke Hijaz 5 gurbah. Kalau ke Baghdad 500 ritel. Kalau ke Mesir 2 kulah. Kalau ke Indonesia 216 liter. Liter 216 liter. Berarti 216 liter itu hitungan kita Indonesia. Nah tuh banyu banyak ngarannya. Banyu banyak ngarannya. Berarti punya kurang pada 216 liter. Banyu sedikit namanya. Nah jadi sama itulah. Jadi arti banyu sedikit dengan banyu banyak. Munya sampai 216 liter naik ke atas itu air banyak. Kalau 216 liter ke bawah, apalagi sagayung 2 gayung, berarti banyunya sedikit. Banyu nang di tangan ulun dicangkir nih, ini banyu banyak, banyu sedikit. Banyu sedikit. Sedikit bener gini. Nah jadi oleh karena itu kayaknya nyaman sama itu mah ingat. Apa arti banyu banyak? 216 liter. Apa arti banyu sedikit? Kurang pada 216 liter. 2 kulah itu bahasa Arab sama itu. Jadi kita alih bahasa gitu. Nang 2 kulah tuh gini kayak apakah bentuknya? Ritel gini kayak apakah bentuknya? Gurbah kayak apa bentuk gurbah? Nah kita tahu di liter aja sama itu. Nah kita lihat pulang sambungannya. Tempat yang panjang, tempat yang panjangnya, lebarnya, dalamnya. Nah berarti pahamannya ini kayaknya sisi dikali sisi dikali sisi. Nggih, panjang dikali lebar dikali dalam. Iyalah, sisi kali sisi kali sisi. Panjang dikali lebar dikali dalam. Gitu ta. Ini apa ini teh? Kolam lah. Kolam. Di kitab itu namanya murabba. Murabba itu segi 4 persegi, segi 4. Kolam mah ya, kolam. Nah jadi pian punya hendak maulah kolam itu panjangnya 1/4 hasta. Cuma pian perlu mencatat di situ 1/4 hasta itu hasta orang bahari. Telisi ya orang bahari. Karena punya orang wayah ini tahual. Nggih. 1/4 hasta itu hastaan orang bahari. Karena kitab Fathul Mu'in, kitab-kitab yang lain-lain itu kan kitab orang bahari. Gitu orang bahari. Jadi 1/4 hasta, isinya 2 kulah. Sama itu dulu. Ini mau ulah. Hasta itu apa guru? Hasta itu mulai jari kita ke siku. Nah ini hasta. Gitu, hasta. Kalau ini namanya satabah. Nah satabah. Anu jar tingginya satabah pada laki. Ada kalau kisah pasangan ideal, sebenarnya ideal aja berarti nasinya bakal lahir berpisahan ya. Itu jadi bertampar ya. Nah jadi setingginya setabah. Ini setabah namanya. Kalau ini namanya sekilan, sejengkal. Setabah, sejengkal, sekilan. Munya ke sini namanya sahasta, ya kah? Munya mulai sini ke ketiak ngarannya sempencalukan. Ini habis calok.
Inta punya bisa begegap di sungai beherin cari iwak. Ada sulong tau juga di sulong. Dinta wah eta nah itu nona saya tak kacak ular tanah atau tak kacak buntal. Nah dinta nah punya sampai ke sepencalokan ngaranna punya ini namanya sadapa. Sejengkal setabah sekilan sehasta sepencalukan sadapa. Sadapa itu sadapa 4 hasta sama itu. Ini hasta orang bahari. Si Dini menyusun kitab kan mau umpatik Fathul Mu'in, kitab-kitab orang bahari. Jadi punya kita ukur hasta. Hasta ulun tahwal. Kita tahwal. Jadi 1/4 hasta. Nah, mengingat 1 hasta sama dengan 48 cm. Nah, tahwal sudah di sini. Tahwal lawan hastaan ulun. Lawan ulun aja bang lah. Tom tuh piang. 4 batakun tukang di sini. Sekilan itu berapa senti? Oi, nang tukang mana tukang kita nih? Sekilan berapa senti? 20, betul. Sekilan itu 20 cm. Sekilan itu 20 cm. Nah, ini hastaan ulun. Nah, berarti 2 apa? 2 kilan. Berarti punya 2 kilan menurut hastaan ulun berarti 20 dikali 2. Kan sekilan berapa tadi? 20. Nah 20 tambah 20 40. Sedangkan tulisan di kitab 1 hasta itu 48 tahwal 8 sinti. Nggih. Nah, oleh karena itu perlu pian garis bawahi 1 hasta itu hasta yang urang bahari. Pian tulis hastaan urang bahari tahwal lawan hastaan kita. Ini dalil menunjukkan kita ini kayaknya bahalus. Memang bahalus. Manusia ini sawat beganal. Mulai Nabi Adam sampai ke Nabi Hud. Imbah mulai Nabi Hud, nah mulai beturun. Jadi Nabi Adam itu jer tinggi awak sidin 60 hasta. Piring jangan tak umum dengar. Gan tinggi. Lalu beganal manusia sampai zaman Nabi Hud. Mudahan sampai ziarah ke makam Nabi Hud. Ditarim tuh. Haulan Nabi Hud tuh ditarim. Nah, di Nabi Hud. Nah, jadi kita manusia ini bahalos. Ya sampai ke kita nang ricik-ricik nih lah. Nah, itu tuh bahalos pang kita nih. Bahalos. Jadi yang kita dapat di dalam kitab itu jar biji gandum, biji banih, biji baras. Itu bahari itu ganalnya nang kayak kepala sapi. Cucuk kisah arwah kai begisah. Bahari cuai kam tahulah banih ini ganalnya kayak nyiur. Berarti besar bujur di kitab tuh. Cuma kayaknya bahalus. Jakanya kada bahalus pian sebigi ban itu hibak kosmos. Bisa bebelah tau kita. Behimpil. Cuma sesuai pangju awak gana-gona. Ya, jadi kan orangnya bahalus, banihnya bahalus. Gitu. Lawan juga nyamuk bahari aja kayak ayam jagal. Jar arwah kayak nyamuk kayak ayam jagal kiamat kita. Gitu. Punya kada kita kan nyembelih juga. Nah, gitu. Jadi ini bahalus. Kalau kita di rantau tuh ada ngarannya Datu Nuraya kan?
Detu Nuraya ngarannya. Nah, jadi orang ganal tuh ada. Nah, jadi kita ini beles. Berarti hastaan kita umpat halus. Nah, sama itu di kitab. Bahkan ulun melihat di Fathul Muin itu hasta orang najar itu orang mencari kayu, itu pun kada sama dengan hastaan orang biasa. Orang mencari kayu itu kan mahir tangan sama ini nah, membawa kayu. Jadi rupanya tangan tuh mahir umat. Nah berarti panjang lagi tangan najar itu di kitab. Nah bebulik pulang. Maka isinya 2 kulah 60 cm dikali 60 cm dikali 60 cm, sisi kali sisi kali sisi, panjang kali lebar kali panjang kali lebar kali dalam gitu, kali tinggi ya. Nah itu telah jadi sisi kali sisi kali sisi. Guru di mana ulih 60 kan tadi kan lebarnya tadi 1 hasta 1/4, sedangkan 1 hastanya 48. Kita cari 1/4. Minta pulpen pian pang masing-masing, yang mana bu pulpen. 1/4 dikali 48. 1/4 kan tadi kan berapa tadi? Sahasta 1/4, sahasta 1/4, zira warubo sahasta 1/4 hasta, sedangkan 1 hastanya sudah 48. Kita mencari 1/4 hasta. Hadang dahulu. Kita hitung bini aja lah. 1/4 dikali 48. 1 dikali 48. Kalian satu tuh nyaman banget. Cucugin kau ngitung. 1/4 dikali 48. 1 dikali 48 48. 48 bagi 4. Iya 12. 10 kali 4 40. 2 kali 4 8. 8 tambah 40 48. Berarti 1/4 hasta itu berarti 12 senti. Nah berarti 12 ditambah 48. Kan sahastanya 48 pon. Iya 60. Ada tulisannya 60. Anak menguatakan jantung nah. Gitu. Hidup ini mau berpikir kuat jantung. Kuat jantung. Gitu telah berpikir ilmu bang lah. Gitu tahu berpikir duit. Punya kesimpulan sama ini ujungnya aja. Banyu 2 kulah tuh berapa? Nyaringnya sedikit. Banyu 2 kulah itu berarti 200. Selesai. 216 liter. Pian punya maulah kulam lah. Panjangnya 60 cm, lebarnya 60 cm, ampah ke dalam 60 cm. Cuma maulah jangan mempas. Munya dicibuk sacibuk parah itu dah. Pamai kala genali pada ita. Nah, dinta sama ita telah kita nih kada papa ai biasanya rajin yang tahual itu WC yang pakai bak itu nah. Pakai bak inggu untung ada kerannya. Cuma tetap ai tahual biar bekeran. Nah pegerang tahwalnya banyu nang kurang daripada 2 kulah dalam kurung 216 liter kaguguran tahi cacak
Keguguran tahi teke selesai. Apa nih banyak lagi nang kolam-kolam di Langgar, di Masjid Kadeba Kaum, atau apa di WC di pom bensin. Kita biasanya mencari WC Langgar, masjid, cari WC aja sembayangnya ada. Sebagian manusia gitu, atau pom bensin gitu, atau ini Indomaret, Alfamart gitu. Kami aja sih enggak ada WC-nya. Nah gitu. Nah ada kolamnya. Kolamnya itu halus, nyatai kurang pada dua kulah, kurang pada 216 liter. Mazhab kita Imam Syafi'i dangarakan ulon munya keguguran najis yang rancak tahi cacak berubah kada berubah munya keguguran najis napa? Mutan najis kawalah dibesuh bahira, kawalah dibesuh bakami, ada kawa. Ini komplainnya kita, itu komplainnya kita. Apa terkadang ditiring-tiring banyak tahi cacaknya berendam, ya, gitu. Jadi biar dibuka keran di bawahnya itu nah, kecuali hendak apik tuh becibuknya becibuk tanah gitu. Jadi nang eloknya itu, yang elok yang bagusnya itu nggih dijaga itu nang kayak apa supaya dua kulah gitu, dua kulah atau begayung sekali supaya bersih, atau bisa juga itu, yang penting jangan ada teh cacak gitu nah, itu aja dijaga, itu banget nang dijaga tuh. Nah, gitu. Kita imam kita Syafi'i, tidak ada mujtahid atau imam mujtahid yang paling apik kecuali mazhab kita Imam Syafi'i. Kalau Imam Malik sidin kadada membedakan antara banyu banyak dengan banyu sedikit. Imam Malik agak ringan. Imam Malik itu banyu banyak dengan banyu sedikit itu tidak ada tafrik, tidak ada perbedaan. Munya keguguran tahi cacak selama kada berubah kada najis, munya berubah hanyar najis. Imam Syafi'i enggak, Imam Syafi'i banyu banyak dengan banyu sedikit terbeda. Munya banyu sedikit berubah kada berubah keguguran najis, maka banyunya najis. Mudahan paham kada kau dipakai. Itulah apiknya Imam Syafi'i. Kalau banyu banyak salama kada berubah kada najis, salama kada berubah. Nah sama itu ulun 4 batakon lawan pian lah. Satu drum itu berapa liter? Drum ini kan ada dua kayaknya nih. Ada drum orang mah aspal. Drum mah aspal tuh kayaknya halus. Drum aspal tuh berapa? Berapa jar? 165 pol pending 165 drum aspal 165. Kalau drum minyak lama itu ganal tuh pol 200. Siapa nang berjualan minyak lama? Drum yang minyak lama tuh ganal lah 200 berapa? Pas 200. Nah gitu, terima kasih. Nah berarti baik itu drum aspal 165 liter atau drum minyak itu 200 liter, cuma tetap aja kada sampai. Jadi pian beudo jangan beculuk, munya beculuk kada niat igetirap mos takmal. Yang bahaya itu gugur tahi cacak, selesai. Munya gugur tahi cacak selesai.
Nah ditata. Jadi 200. Jadi solusinya sama ini. Pian mun hendak mengamankan drum pian, ulah drum itu 2 buting. Jadi biar drum aspal 165 ditambah 165 330 sampai ke apalagi yang 200. Yang 200 itu berarti 200 tambah 200 400. Cuma caranya sama ini, bungkas di apa? Di drum tuh nang ampah ke bawah, masukkan selang ke drum sebelah. Inta. Jadi kayak apa ciri-cirinya? Munya kita mandi, kita cibuk, kita ambil di drum sebelah, maka drum sebelah bersurut. Paham ya? Jadi munya kita ambil banyu di drum nih, drum sebelah umpat surut. Munya di sebelah kada surut berarti itu tapal. Itu kada mau kita nya harus. Nah jadi munya pian diisi drum, kulir mau ulah kolam nah. Mau ulah kolam ada drum itu kalau sebuting masih kada mampu inya 2 kulah, harus 2 drum supaya 2 kulah ulah selang pipa nyambung inta. Nah pian kawadah mandi beculok, mandi betajun. Jadi imbah mandi janabat laki bini sebelah di drum. Umanya kayak apa siap kita? Siap. Jadi bini di drum sebelah betajun, bini sebelah betajun. Benyalam berdua. Sahaja ku mandi wajib fardu kan Allah Ta'ala. Benyalam timbulai lagi berdua. Nah keluaran berdua. Banyunya itu tetap kawa diudui. Kada mustakmal. Mengapa kada mustakmal? Karena inya 2 kulah. Anggaplah mandi di sungai. Nah, ditata. Nah sebuting lagi nang ulun takunakan itu yang galon yang di atas tong, di atas rumah itu yang paling halus berapa? Yang ulun betakun yang paling halus 350 kah? Berapa? 600. Itu paling halus. Ulun jangan betakun yang genal. 350. Nah berarti 2 kolah. Sama ini. Ada orang datang ke rumah. Datang ke rumah. Guru Anor, ulun nih ada rumah di sekumpul. Ulun orang anu ada menyambat orang anunya. Tinggal di sekumpul. Jadi ulun ke sekumpul nih punya malam sanayan. Hanyar haulan guru hanyar. Jadi guru ulun ini ada kasusnya sama ini. Ulun ini merasa beberapa hari di rumah sini banyu ini agak bau ganja, bau ganyir. Apa banyu ini? Iya, kalau konang apakah ada tahu juga. Cuma rasa kurang nyaman. Sasar hari sasar bebanget dicari di apa di sumur kan banyu sumur tuh kan sedut kemana tadi ketong ternyata dilihat di sumur itu sekalinya kucing mati. Nah kucing mati najis kada? Najis. Di tong itu biar 600, biar 350, biar 2 kulah, cuma bebau banget, mutagair ngarannya najis. Berarti banyu tong hukumnya najis. Apa guru mandi junub berapa kali sudah? Ulun jangan dikisahkan gitu tuh. Beudu 5 kali sehari kayak apa sembahyang ulun? Jawabannya kada sah. Jawabannya kada sah. Berarti mandi janabat tak pakai banyu najis, beudu tak pakai banyu najis. Yang ngari didengar tuh apa guru minum banyu gitu juga. Astagfirullahaladzim.
masuk ke parut berilaan kada tahu. Seharusnya kan kita nih peka juga lah. Banyu tuh punya bebau apa bangkai tak? Ganyah, ganyir, ganyir. Caranya apakah? Bau bangkai itu nah. Aturannya kan dicari sadang itu nah. Nah pertanyaan ulun kayak apa caranya nih banyu muta najis supaya tohir mutohir? Bahasanya sama itu. Jadi ujar ulun sama ini. Caranya buang banyu di tong. Banyu di tong tuh di apa? Dikuras, dibuang. Nggih, cuma ingatakan yang di sumur tuh dibuang dulu. Kucing mati itu. Kucing mati, ayam mati. Kenapa sumurnya kan betutup? Rupanya kucing itu tak gugur. Mati inya. Nah, gitu. Lalu disedot yang di sumur. Disedot di sumur itu jangan dibuat ke dalam tong, apa bulunya terhambur. Jadi alhasil dikeluarkan, dikuras sampai habisnya kan mata sumbernya itu datang pulang, hibak pulang. Nah imbah hibak lalu sedut buat ketong, imbah buat ketong sampai pulang dua kolah, buka keran dicium ampeh, munya ampeh bebau berarti apa? Suci dan mensucikan. Guru nang ulun 4 hari itu kayak apa? Dikodok mandi jenabat pian diulang. Maili guru leh. Ihai. Nah, dinta. Panting kan banyu. Panting tahu di banyu nih panting. Ada lagi kasus selain apa? Selain ayam atau kucing nih ada. Napa gerang? Anjing mati gugur. Anjing gugur ke sumur. Apa anjing kan najisnya najis. Mughalazah. Jadi julun kayak apa pian? Ini lain lagi makhluknya nang datang. Ulun guru ay sumur itu ulun mati ulah sumur biasa. Sumur ulun guru ay keingatan anjing tuh kira-kira rasa kada minum, rasa kada udu biar bersih, biar dibuang sudah. Nah berarti sidin kan penjijian toh. Nah dinta, madajak hanya sama tadi kan dia masalah juga. Dinta. Cuma itu kasus, mudahan paham. Ditata. Guru, sumur bang kayak apa sumur? Tadi kan kolam. Nah sumur, hendak maulah sumur, tapi yang bisa catat di mana? Sumur itu ulah liber sumur 48 cm. 48 cm. 48 tadi siapa? Sahasta orang Bahari. Sahasta. Sudahlah. Gitu. Berarti kalau orang mencari jari-jari itu berarti bagi 2. Berarti 48 bagi 2 24. Mencari nang jari-jari sapi ban tuh kan ada kalau jari-jarinya tuh pasti separuh dari libar luas ban itu nah. Nah jadi 48 cm. Guru dalamnya guru mau ulah sumur dalamnya siapa? Pian catat masaknya aja 120 cm. 120 cm. Kami belajar di Fathul Mu'in itu 2 zira ya. Cuma 2 zira itu 2 zira anu orang yang mencari kayu tadi. Nggih, karena ziranya 1 jira orang mencari kayu itu sama dengan 1 jira 1/4 anu orang yang biasa. Berarti 1/4 panjang tangan orang mencari kayu daripada orang yang biasa. Berarti 60 ditambah 60
120. Sama ini ya. Liber sumur berapa tadi? 48. Dalam sumur 120 cm. Kita cari air rumus apa? Rumus jari-jari. Rumus jari-jari. Cari rumus jari-jari. 3,14 dikali 24 dikali 24 dikali 120 cm. Cuma mau ulah sumur jangan kayak itu pulang mempas gitu. Paham ya kalau? Nah, sama kolam tadi. Jadi itu namanya mudawar. Nah, jadi ulun musahah itu artinya ukuran. Jadi ada murabba itu segi 4, 60 dikali 60 dikali 60 cm. Kalau mudawar itu artinya sumur bulat, itu 48 cm lebar, dalamnya 120 cm. Pasan ulon, jangan maulahnya sama itu mempas. Panjangi liberi. Kayaknya mau nyaman cibuk, kayaknya banyunya bakurang. Nah, gitu bakurang. Ini masalah banyu. Mudahan paham insyaallah. Insyaallah paham. Kemudian pulang sambungannya. Najis terbagi 3. Ya kah? Guru, najis itu apa garang? Nah, najis itu kalau menurut bahasa syai'un mustaqdzar, sesuatu yang kotor disebut namanya najis secara lugat. Ampun maaf nih lah, ampun maaf. Siapa yang behingusan, siapa nang batuk berdahak lah, lalu dibuang, dikahak, dibuang, dipaus, nggi ulun pasan ini kakanakan neh, pundukan neh, jangan membuang ke dinding WC. Ya kalah pian boleh membuang ke tanah, itu sunat dikubur. Kayak apa cara mengubur? Ima dipirik lawan betis. Nah, dipirik. Paham ya kalau dipirik lawan betis, atau ditimbun lawan dabu lawan pasir. Maksud ulun sama ini, jangan sampai kita beludah bakahak badahak mau singos barangnya itu punya orang lalu kelihatan. Umpat betakun hingus tuh najis kada? Hingus dahak, hingus lawan dahak najis kada? Kada najis. Cuma najis secara lugat, secara bahasa. Jadi punya ada orang melihat ingus, najis, itu bujur. Cuma secara bahasa. Adinta. Jadi alangkah iloknya punya hendak bakahak baludah, itulah punya orang hatan makan, orang banyak keluar. Jangan memaus hingus di hadapan orang banyak. Berbunyi nyaring ma orang makan ampi salah jur. Kalau kita kada apa-apa, kalau ulun kada apa-apa pang ulun. Bisi anak 7. Dinto rancak dalam besuhi bahira anak tuh biasa. Dintinya ada orang penjijian ada nang kayak itu ta. Jadi jangan tak kita keluar itu tanah. Ya kalau baludah dinto juga dinta. Nah jadi baludah itu usahakan sebelah kiri atau pintangan antara dua batis. Karena dipirik jer ulun tadi teh supaya orang lalu jangan melihat. Itu tuh dokter berucap, mengapa jadi batukan sarumahan? Rupanya si batuk ini beludah ke dinding WC, dinding kamar mandi, kada disamprot, kada dibuang. Lalu orang datang kena menang bakami tadudi, lalu kaciuman apa? Udaranya itu habis beretaan sama sarumahan. Dinto itu ujar dokter, dipikir-pikir bujur.
Nabi Muhammad pernah keluar pada masjid Madinah, sidin ada undangan atau hajat, lalu sidin masuk masjid orang sana, ternyata di muka dinding arah ke kiblat ada bekas hingus, bekas dahak. Ujar Nabi, siapa imamnya? Siapa sini imamnya? Imamnya siapa? Fulan bin Fulan. Ujar Nabi, jangan lagi disuruh jadi imam. Apa aja Nabi ini kada diberesihin ini? Di Pak Imaman ada dahak. Sekalipun kada imam yang beludah, cuma di tohmah imam bang beludah. Kan dinding orang bahari itu kan tanah. Jadi kan kata-kata tanah itu kan anggaplah ketanahan itu lah. Cuma masih gitu, biar dari tanah. Tarik Nabi. Alhasil kemudian hari Nabi kita masuk pulang ke masjid situ. Sekalinya harum, masjid itu harum. Ujar Nabi, siapa maharumi masjid ini siapa? Bini imam nang pian ampihi samalam. Bini imam nang pian ampihi samalam. Ujar Nabi Muhammad, padahakan lawan Fulan bin Fulan, aku menyuruh jadi imam pulang. Gara-gara bininya maharumi masjid. Dintu telah dintu. Nah ngalih itu kita menyoper bermobil. Apa kita ini sebelah mana? Kanan. Punya beludah keluar ke kanan, beludah ke kiri, teludah bini. Tiso. Jangan kada betiso di mobil tuh, jangan kada betiso. Nah itu langkarnya tuh. Bahkan deraan gitu aja juga nang nyaman singgah bang satu mat. Ya kalau sekalipun bini duduk ke sebelah kiri, tampiasnya itu nah, abahnya aja tampias aja. Jujur juga. Nah atau secara syara, najis secara syara itu mayamna usolah, sesuatu yang menegah sembahyang. Jadi setiap sesuatu yang menegah sembahyang najis tuh ngarannya. Apa najis itu pasti haram dimakan, udah haram diminum. Itu tak sedikit kah, banyak kah, ada boleh. Aku aja kada ada makan babi, dia tadi jar. Dia orang kan tadi kuliah ada, aku aja kuahnya aja, kuah babi itu sama. Itu tak. Jadi kalilun, kasirun, kayak nang lagu Roma Irama, walau secuil. Nah itu bujur tak. Sekalipun sedikit, aku aja sedikit ya merasane. Tetap ada boleh. Gitu tak. Ngaran najis tuh najis. Ulun jujur, kita nih sembahyang nang paling takutan masalah najis. Ini nang paling takutan. Sembahyang. Ulun beberapa kasus melihat apa imam. Nah pegerang imam itu sembahyang di betisnya ada tahi cacak. Cuma ingatakan punya ada orang batahi cacak, kita nang di belakang, nah ini wajib nang di belakang imam, maju ke muka, gawil. Paham jadi gawil, berarti keluar. Meniringnya, tahi cacak, handin tuh toh. Ini kan dia takutan akan tuh tahi cacak tak, yang nak usalah kalau nya. Nah cuma pian punya di belakang imam bujur-bujur maminan dui ulang. Nya ada hirang tunggal. Jangan digawil-gawil, soalnya tahi lalat orang. Biar berhimat orang ada hilang. Atau putih tunggal, punya putih tunggal kalau kota jajak bakas kapur apa? Sebelum mencat tuh ada kalau kapur putih, palamer. Nah, itu kan punya rapai, tajajak bisa merikit. Itu jangan juga digawil orang. Jadi tahi cacak itu antara putih lawan hirang. Munya hirang tunggal kalau kau tahi lalat. Jangan segawil-gawil. Nah, itu aja pangpasan ulun. Lawan sebuting. Yang ulun takutanakan, nang ulun takutanakan kita nih masalah tak pakai salawar dalam nang kadetiis bakami. Nggih. Apa kan najis kalau kami enggak? Nah najis. Ulun jujur, ulun punya bewaswes. Apalagi kita musafir,
Kita musafirnya beunu manahan kami, apalagi di pesawat terbang atau apa umpama. Nah dinten. Nah, kita khawatir kada tiis bakame. Kayak apa caranya? Caranya kadang aleh. Pian munyak masuk ke kamar mandi, nggih, kulir memacol salawar dalam, dibuka salawar tepung teh. Salawar tapung, salawar culuk, salawar akhirat, salawar inu, salawar. Nah, pengarannya tuh banyak banget ngarannya. Nah, buka, ambil banyu, nah, dituju pintangan apa ngarannya? Pintangan nang itu tah. Nah, itu di kitab tuh dinten. Arah dingin aja. Arah dingin. Yang penting kada najis. Nya besar tuh ada bapak juga. Nya karing aja kena kan angin-angin. Angin yang di dalam tah. Cuma ada juga nang apik dipacol. Dilolai. Jadi sidin keluar betinting lawan salawar. Ulun bisa tak kumpul guruan juga. Jadi sidin keluar meninting salawar. Kada TS ka guru juga. Izin ke TS. Sama ulun bisa juga guru aja jalan. Nah dinta cuma ulun kada mamacol. Ulun menggunakan metode tadi. Nah itu nah. Nah sama itu. Karena suah mamacol juga. Andak dihiga masjid. Imba tontong sembahyang hilang. Mana salawar dalam hilang. Cari kaumnya, kaum ada malaikat wah. Ada jajan. Itu di situ. Aku ngira lap lantai. Astagfirullahaladzim. Anta pakai salawar dalam buruk. Orang punya musafir tuh hanyari sedikit. Sangka orang lap lantai. Masya Allah tabarakallah. Nah itu tuh. Atau orang tuh pengantutan apa bekantut nyaring takutan kalau kok tak keluar cirit kan adanya. Nah itu yang takutannya. Apa jebin ini salawar kuning rancak. Kalau bebinian kan biasanya keputihan. Ini laki apa nih penyakit kuning apa kan? Saya lah kita cirit soalnya. Apa bekantut tak keluar seberataan. Nah itu aja tuh jaga. Itu bebinian, bebinian. Ulun menyarankan pian munya kawa keputihan itu kan pecah dua. Apabila keputihan itu dari jahir kemaluan tuh munya bedangkak sama ini nah saapa inya korihing itu jahir namanya tuh wajib dimandii itu. Nah, seandainya keputihan datang dari jahir kemaluan, bebiniannya keputihan pian kada najis. Munya dari apa? Dalam itu najis. Cuma kan pertanyaan sama ini, munya keputihan bebinian, kawalah membedakan dalam lawan. Apik aja dah. Munya ada keputihan, apik aja. Oleh karena itu nang langkar bebinian tuh pakai apa? Lain soptik lain tuh orang datang bulan ada nang pantilinir. Nah pantilinir bebinian naik. Jadi kena dipakai pantilnya musafir tuh nah. Nah dinta. Mudahan kawa menjaga inilah amin. Sedikit lagi. Nomor 1 najis yang berat atau mughallazoh. Yang kedua najis pertengahan atau mutawassitah. Yang ketiga najis yang ringan atau muhaffafah. Selagi akan datang nomor 1 secara tafsil masalah najis. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji. Mudahan anak cucu kita soleh solehah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balagh qasidana wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha karami. Ya Rabbi bil
maqasidana waghfir lana ma madha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan untung dunia akhirat. Amin ya Allah.